Nyob zoo na kwv tij, zoo siab hnub no muaj caij nyoog tau los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm uas Saub Ntsuab thiab xov xwm 52 Xyooj Hmoob mus rau ob peb tug kwv tij na yom, uas nej sib tawm tsam txog Tsheej Muas, nej los sib hais txog Tsheej Muas na yom. Ua ntej peb yuav sib cog mus tham piav pem txog qhov teeb meem no, kuv yuav coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mus mloog ib zaj dab neeg me ntsis tso na. Nyob rau zaj dab neeg no nws yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim nyob rau ntawm peb lub zej lub zos na, uas yog nyob rau lub sij hawm thaum xyoo 2008 2009 ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces nyob rau peb zos ces muaj ob tug hluas na yom. Muaj ob tug hluas ces ib yawg hluas mas yawg ntawd mas khib khib dwb tas zog na. Yawg ntawd mas niaj hnub uas thab sib ntaus rau ub rau no xwb, ua laib rau ub rau no xwb. Ces yawg no ces niam txiv kwv tij neej tsa lawv yeej tsis nyiam li na, nyob rau hauv lub zej lub zos lawv yeej tsis nyiam li. Lawv mas yeej ntxub ntxub tas zog, muaj noj muaj haus lawv yeej tsis hu noj hu haus li ntag na. Ho muaj ib yawg hluas no mas yawg no mas hais lus zoo thiab yeej coj tus tus tas zog na. Peb kawm ntawv ua ke ces yawg no ces yeej hais lus zoo tas zog li. Txog qhov twg los luag tej yeej qhuas ntxhias xwb na, luag yeej piv zees hais tias kom tej me tub me nyuam mas yuav tsum xyaum ib yam yawg no na, coj kom tus hais lus kom tog li ntawd no na. Luag yeej cem luag tej me tub me nyuam mas cem piv zias li ntawd rau yawg hluas no xwb. Ces yawg hluas no mas txog qhov twg los leej twg los yeej nyiam li na lub sij hawm ntawd. Ces lub sij hawm thaum peb kawm kawm ntawd es mus txog rau hoob mos xij ntawd na yom, ces yawg hluas uas coj lus tog tog thiab hais lus zoo zoo es sawv daws nyiam nyiam yawg no tseem tham tau ib tug hluas nkauj na. Ces yawg tseem muab deev muaj me nyuam ces tus hluas nkauj ntawd mas nws kuj yog nkauj laug tsawv lawm thiab na yom, nkauj laug tsawv lawm thiab ces yawg hluas no yawg cia li tsis kam yuav na, tsis kam yuav ces yawg cia li ntxias tus hluas nkauj ntawd tuaj mus rau puag pem lub roob toj ntxas na, nyob rau puag pem hav zoov lawm xwb. Ces yawg tuaj mus txog pem ces yawg txawm muab niag hluas nkauj ntawd aim tas ces yawg cia li xuas yawg sab khau tawv khob taub hau, khob kiag taub hau no na, ces tus hluas nkauj ntawd tuag, hluas nkauj ntawd tuag rau pem hav toj ntxas. Thaum ntawd ces lawv yeej tsis paub hais tias xyov uas tus ntxhais ntawd rau qhov twg li los, ces twb ploj tau ib vas thiv tsis pom los ces lawv mam tig nrhiav na. Ces nyob rau cheeb tsam uas ntawm yawg hluas no ntaus tus ntxhais no mas, cheeb tsam ntawd ces cov neeg tuaj mus yug yug nyuj yug twm thiab na. Ces muaj ib hnub ces muaj ib tug yawg laus txawm tuaj mus yug twm rau ntawd ces ua cas txawm tav tav nyuj tav twm los txog rau qhov ntawd ces txawm los pom na, los pom. Ces mam li muab xo ces mam qhia ces tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv lawv mam li tig tuaj mus nrhiav. Ces mam tig tuaj mus nrhiav ces lawv mam tuaj mus nrhiav ces tuaj mus pom ua cas yog tiag lauj, yog lawv tus ntxhais ces twb tuag lawm. Ces tsis paub tias yog ua li cas tab sis lawv saib ces lub taub hau ces muab ntaus yom, ntaus me ntsis lub taub hau ces kuj raug taub hau me ntsis thiab, ho kuj muab nyem caj pas na yom, nyem caj pas ces kuj pom uas lub caj pas doog thiab na yom, ces lawv paub tias yog muaj neeg tua na. Ces lawv mam sib xwb los mus ces thaum xwb los mus ces tsis paub hais tias yog leej twg li na. Rau qhov tias nyob rau lub caij ntawd mas Nyab Laj tuaj coob coob rau ntawm peb tej zej zog thiab na, ces lawv kuj xav tias tsam yog Nyab Laj tuaj ntxias tus hluas nkauj ntawd mus ua dev npua tag, Nyab Laj tsis kam yuav, Nyab Laj muab tua pov tseg xwb los kuj muaj. Ces lawv kuj xoo xais kawg thiab lawv kuj xwb mus txog rau sab Nyab Laj teb thiab. Xwb mus xwb los ces lawv mam sib nug sib tiv toj los mus rau hauv uas cov xum electronic na yom, hauv uas xum xov tooj no na. Ces lawv mam li tshawb fawb hauv cov npawb xov tooj sib hu los mus. Ces thaum lawv tshawb fawb los mus ces mam tshawb fawb los pom yawg hluas no tus npawb xov tooj yog tus hu nyob rau lub sij hawm thaum uas yuav coj tus ntxhais ntawd mus na. Ces Lawv mam tshawb fawb ces yog yawg hluas no tus xov tooj na, tab sis lawv twb hu tsis laib lawm, nws twb muab nws xov tooj hloov lawm thiab os. Nws kuj yog ntse kawg nkaus thiab ces nws kuj twb muab nws tus xov tooj hloov lawm. Ces lawv kuj maj mam xwb tuaj mus ces lub sij hawm ntawd ces lawv kuj paub tseeb tseeb kiag tias yog yawg hluas no lawm na. Ces lawv kuj xaj tub ceev xwm tib si tuaj mus. Mas yawg hluas no nws los nyob nram tsev mas nws yeej coj tus tub nyob xwm xwm li qub, nws yeej tsis xab des a kas dab tsi rau leej twg paub hais tias nws tau tua neeg li na yom. Ces nws yeej tsis xab des a kas li na. Ces nyob muaj ib hnub hnub ntawd ces yawg hluas ntawd txawm pais yuav tau ib lub taub hau npua los yuav coj los tseev noj no na. Coj los tseev ces yawg kuj txawm tab tom yuav kiag lub taub hau npua coj los txog ntua rau ntawm tsev no yom. Ces kab tias thaum ntawd ces ntshe nws yeej muaj qhov xoom xaim lawm na, rau qhov lawv yeej xwb zoo tshaj plaws thiab tso tub ceev xwm xwb hnyav kawg kiag lawm ces nws muaj qhov xoom xaim lawm. Tab sis nws yeej tsis qhia rau niam txiv thiab kwv tij leej twg li os. Ces nws yuav lub taub hau npua ntawd los ces txawm hais tias yuav coj los ua rau lawv tsev neeg noj no na. Ces nyuam qhuav yuav los txog ntua xwb ces ua li cas tib pliag zoj xwb ces tub ceev xwm txawm siv daj vog tuaj lawm. Ces lawv cia li tuaj muab nws ntes. Thaum tuaj muab ntes ces thaum hais hauv paus ces nws kuj tsis lees thiab na yom, ces lawv kuj piav txhua tsav yam paus ntsis thib hais tias nws tau ua los mus, ces lawv kuj mus xwb los mus, ces nws kuj mam lees hais tias yog nws yog tus tau tua lawm na. Ces tam sim no yawg hluas no lawv kuj txawm coj mus nyob txim kuj tsis tau tawm los thiab. Ho yawg uas niaj hnub sib ntaus rau ub rau no uas neeg tsis nyiam na, yawg no ces yawg yeej ib txwm coj tus cwj pwm zoo li ntawd los mus, tab sis yawg kuj tsis muaj qhov hais tias yuav ntaus kom neeg tuag thiab yuav tua neeg kom tuag thiab na. Mas peb ua neeg nyob mas kwv tij, tej laus hais tias tsov txaij nraud neeg txaij hauv mas zoo li no na. Mas hais txog ntawm uas Tsheej Muas thiab xov xwm tsib caug ob Saub Ntsuab lawv cov no no mas, kuv xav hais tias nej tso tseg tau lawm. Tsheej Muas yeej tsis yog ib tug neeg zoo tag tag thiab na. Tam sim no ib yam li hais Saub Ntsuab koj txawm nrhiav cov pov thawj receipt uas yog Tsheej Muas cov kwv tij xa nyiaj xa txiaj los mus pab rau Tsheej Muas los tsis muaj leej twg qhuas koj na. Ho xov xwm 52 peb txawm tuaj hais ntxeev tiaj khwb rwg los tsis muaj leej twg qhuas peb na. Tam sim no ces txhua tsav txhua yam uas tshwm sim na, kuv xav tias ntawm Tsheej Muas nws yeej ua muaj lawm thiab, txawm tsis muaj ntau los yeej muaj me lawm na. Tsheej Muas cov kwv tij no yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav xa nyiaj los pab rau Tsheej Muas ua kom tau Tsheej Muas lub vaj lub tsev na. Ua neeg nyob yog hais tias yus tsis muaj nyob rau ntawm yus sab tes ib nrab es yus yuav kom luag xa tag nrho los pab rau yus xwb, ua neeg nyob yeej tsis muaj leej twg kam na. Nej cov kwv tij Hmoob Meskas sab tim koj los kuv xav tias tsis muaj leej twg yuav ua tau na. Txawm muaj nyiaj npaum li cas na, kuv xav tias yuav tsis muaj ib tug yuav ua tau li ntawd na. Yog tsis yog yus niam yus txiv kiag no, kuv xav tias tej zaum yuav ua tsis tau na, kwv tij na. Mas Saub Ntsuab koj los yuav tsum ua tib zoo xav thiab. Ua neeg nyob koj nyob koj sab tim koj, Tsheej Muas nyob Tsheej Muas sab tim no, koj twb tsis pom hais tias Tsheej Muas nyob li cas noj li cas. Koj tsuas pom Tsheej Muas mus thaij cov clip video hais tias lub sij hawm no Tsheej Muas ua dab tsi, nyob li cas noj li cas xwb. Es peb ua neeg nyob es koj txawm sis yuav mus ntseeg Tsheej Muas, koj yog ib tug neeg hais lus tog kawg tab sis koj txawm sis mus ntseeg Tsheej Muas. Koj mus nrhiav pov thawj los mus tiv thaiv Tsheej Muas. Kuv xav tias koj yeej nkag siab hais tias 3,900 dollar Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj nkawd tam sim no ua tsis tau ib yam dab tsi rau Rhawv Lauj ne. Rhawv Lauj tau tib lub tsev nruab xwb ne. Ces tej no ces kuj thwm tau tias txawm Tsheej Muas tsis noj ntau los Tsheej Muas yeej noj me ntsis lawm na. Tsheej Muas noj me ntsis lawm. Kom koj nkag siab ntawd. Koj txhob xav tias peb uas xov xwm 52 peb sawv daws cov no los tawm tsam Tsheej Muas, yog peb ntxub ntxaug na. Peb tsis yog ntxub ntxaug tab sis peb xav kom ua qhov twg ua kom ncaj. Kuv xav tias koj yog ib tug neeg laus tej zaum koj yuav to taub lawm thiab. Lo lus uas cov laus hais tias tsov txaij nraud neeg txaij hauv. Tus hais lus zoo, zoo li Tsheej Muas, tej zaum nej yeej xav hais tias yog ib tug neeg zoo. Ho cov hais lus phem thiab tawm tsam zoo li xov xwm 52, Lauj Nyiaj Pov, rau ntsis Lauj Ray Vaj peb cov no, ces tej zaum nej xav tias peb mas yog neeg phem. Ntsib kiag peb mas tej zaum peb yuav hais lus phem, tab sis nws tsis yog li ntawd na. Peb lub sij hawm ua movie peb ua movie, lub sij hawm uas peb nrog kwv nrog tij peb ua muaj zoo lus, muaj zoo caij, muaj zoo sij hawm nrog kwv nrog tij. Mas peb ua neeg nyob peb yuav tsum paub hais tias ka lab the xab, Nplog hais na, ka lab the xab na, ua dab tsi koj yuav tsum muaj ka lab the xab. Kuv xav tias nej sawv daws yeej nkag siab yom, ka lab the xab yom. Kuv ntseeg hais tias xov xwm 52, Ray Vaj, Lauj Nyiaj Pov, Ntsis Lauj cov no, lub sij hawm uas peb los ua movie, peb tawm tsam, tawm ncauj tawm lus, tej zaum nej xav tias peb yeej yog neeg phem xwb na. Txhua leej txhua tus tuaj, ua li hais, yeej tuaj tsa tus ntiv tes li no rau peb xwb yom. Tab sis tsis ua cas, ua neeg nyob nej yuav tsum xav hais tias lo lus zoo leej twg los yeej hais tau, lo lus phem leej twg yeej hais tau na kwv tij na. Tab sis ntawm lub siab mas tsis paub hais tias xyov leej twg lub siab tseem yuav zoo tshaj leej twg thiab. Es txhob xav nqaim nqaim na. Kuv xav tias nej tso tseg tau lawm. Sob Ntsuab txawm yuav nrhiav tau pov thawj ib thooj coj los hais kom Tsheej Muas yeej los yeej tsis muaj twg qhuas na. Peb txawm yuav los hais kom no Rhawv Lauj tau ib pob los yeej tsis muaj twg qhuas peb. Xab maim no nyias txawj txawj nyias ntse lawm, ces nyias noj tau txij cav kav liam nyias noj nyias na. Tab sis noj los yuav tsum hlub tus neeg ntawd me ntsis thiab, es kom teb chaws ho txhob hais yus xwb na kwv tij na. Es yog li no hnub no kuv los tham me ntsis li no rau nej sawv daws xwb, xws li Saub Ntsuab xov xwm 52 Xyooj Hmoob los mus rau uas ib yawg kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kuv pom nej sib tawm tsam hnyav kawg nkaus li, tsis tsim nyog nej yuav los sib tawm tsam li no. Nej twb tsis paub hais tias xyov tus twg yog neeg zoo tiag tiag na. Saub Ntsuab los ib yam, xov xwm 52 los ib yam, rau tawm Xyooj Hmoob los ib yam nkaus, mus rau lwm leej lwm tus. Sawv daws tsuas pom saum huab saum cua xwb twb tsis tau pom kiag ntawm lub qhov muag. Es sawv daws yuav tsum tso tseg thiab. Es hnub no peb sib ntsib li no xwb cov phooj ywg, los ntsib nej li no xwb, muaj caij peb mam sib ntsib dua na.